Dai gaw, ya anhte yawng jawm hti mat wa sai mungga rai nga ai, mungga tut sha law rai nga ai. Rai timung, dai hta e, hpa baw da nga, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan hpe e hkam la lu na matu rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai gaw, hpa baw da, Madu hte rau hkawm n-gun labyin rawng ngu na, dai ni anhte dai rai nga ai. Karai Kasang hta n lawm yang, anhte hpa baw mung mai galaw na n rai nga ai. Ya dai ni, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ndai myit hti mat wa ai Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 10 hpe hti dat ai ten hta e, Ehpesu hpung masha ni hku nna, hpa baw da nga, hpung gaw de wa ai ten hta e, galaw sa wa ai lam hta e, jahten sharun nna, ji nat Satan a gunglau lam amyu myu a kata kaw e, shanhte dai kaw rai nga ai. Kalang lang dai hku zawn re gaw de sa wa ai ten hta e, yup byang rai di nna, brun mat wa ai, hten mat wa ai lam ni law law nga ai re. Rai majaw gaw, ndai ni n hten n run mat wa lu na matu, bau sin ai makawp mahka ai lam hpe hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam sha rai ai, ngu lam hpe e, kasa Pawlu hku nna ndai n-gun jaw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, myit n jen shaja na, ndai i Karai Kasang kaw na n-gun atsam rai di shang na hkam la na matu rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya kaw nna dai Madu hta hte shi a n-gun marai atsam hta e n-gun labyin rawng nga mu. Be strong. N-gun atsam na, n-gun hkrak rai di na hkam la lu na matu, dai ni ndai grai ahkyak ai hku re. Rai majaw gaw, n-gun atsam ndai hpe e hkam la ai ten hta, anhte gara hku anhte di ra da nga, anhte asak hkrun hkawm sa ai lam hta e, kalang lang rai jang, anhte gaw ya ndai, anhte a makau grup yin kaw e, yubak mara ni anhte law law anhte galaw chye, byin chye, chye nga ninglen, n chye nga ninglen mung anhte byin chye hkawm sa, amyu myu rai di na anhte byin chye nga ai hku re. Rai yang she, ndai zawn re hkawm sa ai ten hta mung, anhte gaw ndai i, n-gun labyin rawng nga ra ai. N-gun atsam hte ja ja hte Karai Kasang hte hkrak rai di na anhte hkawm sa ra nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Rau na ndai hpe anhte bai yu ai ten hta e, Shakawn Kungdawn 119, Shakawn Kungdawn 119 daw kaji 9 hta e, anhte mu lu ai re. Dai gaw hpa baw da nga, shabrang wa gaw shi a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta, na a mungga hte maren sadi nga yang, rai na ra ai. Shabrang wa shi a hkrun lam n pra nga ai. Shawng lam gara hku byin na ngu hpe n pra. Ndai gaw, shabrang wa shi ndai yawng, shabrang wa anhte yawng e dai tsun nga ai. Shawng lam pra wa lu na matu gaw, Karai Kasang a ndai mungga hte maren rai di na sadi nga ai. Hkan nang hkan sa ra ngu lam hpe e tsun ai hku rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai zawn re anhte a makau grup yin kaw e anhte asak hkrung hkawm sa ai ten hta e, ndai n hkru n hkra ji nat Satan a lam amyu myu, n hkru n kaja myit jasat ni hte anhte hpe ka-up ai lam ni law law nga ai hku rai nga ai. Ka-up ai lam hpe e, dai ni anhte hkam mana wa na, dai masa de rai jang, ndai hpe n ka-up hkam lu na matu gaw, ndai hpe e, hpa baw da nga, kasa Pawlu gaw shi shadum jahprang ai lam rai nga ai. Ndai n hkru n hkra ai ni gaw, anhte kaw n ni wa lu na matu, jahten sharun na wa gaw, shani tik tik rai di na, jahten sharun ai lam hpe amyu myu hkum galaw, ndai hpe n byin lu na matu, ndai hpe e, dai ni ninghkap ai. Anhte kalang lang rai jang, kalang lang anhte ya, tinang a ladi nbung rawp ai i, ladi n-gup hpe pat kau ya tawn da jang, kadai mi rai timung, ndai hpa baw da nga, n lu shamu shamawt ai wa timung, shamu shamawt wa, ndai gaw hpa baw da nga, shi n sa sa lu na matu, ndai rai nga. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte ma ya ndai Karai Kasang a mungga hta dai ni anhte hpe ndai tsun da ai hku rai nga ai. Rai majaw gaw, ya ndai gaw e, hpa baw tsun da nga, myit na tsun ai, hkan nang hkan sa ai lam ni hta e, myit na tsun ai, ndai ninghkap ai, hkan nang hkan sa ai lam hta e, hpan lahkawng hku rai di shang na ndai i hta e, nbung ai lam ni nga, ndai gaw hpa baw da nga, obey and honoring galaw ai ngu ai. Ndai gaw e, obey ngu ai gaw, madat mara ai, shingdi ai, hkan nang hkan sa ai gaw hpa baw da nga, do as told. tsun ai hte maren galaw ai lam, hkan nang hkan sa ai lam hpe e tsun ai hku rai nga ai. Ndai gaw, dai ni anhte myu sha ni hta ma ndai ra. Anhte tsun ai hte maren, anhte myit mang yaw shajawng lata ai hte maren, anhte ndai galaw ra. Karai Kasang a mungga hta mung anhte ndai Karai Kasang a matsun marai lam ni hpe anhte madat mara nna, hkan nang hkan sa jang she, ndai gaw obey ngu, madat mara ngu de, lam de du na hku rai nga ai. Dai re majaw gaw, ndai gaw grai hkrak ai, ndai gaw Karai Kasang a mungga hpe e tsun ai lam rai nga ai hku re. Bai nna ndai shakawn shagrau ai ngu, honoring ngu rai timung na, ndai shakawn shagrau ai lam hta gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, shi a lachyum gaw ndai respect and love, hkungga lara ai hte tsawra ai lam. Dai re majaw gaw, madat mara ai, hkungga lara ai, tsawra ai lam gaw ya, dai ni anhte hta e ndai lam hkrak rai ra. Dai jang she myit tsun ai, anhte hpe shani maw nga ai, jahten sharun maw nga ai gaw, Satan ni gaw anhte hpe hpa n mai jahten sharun na hku rai nga ai. Dai ni ndai lam hpe shakut sasup ra ai lam hpe anhte ndai di ra. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hta e ndai hpa ta nga, jahten sharun na maw nga ai jinat Satan ni hpe ndai kaw na ninghkap lu na matu, ndai kaw e myi hta e hkrak rai di na mu lu na matu, ndai hpyen palawng hte seng rai di shang na ndai hpe madun tawn da ai nga ai re. Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 13 hta hpa tsun da ta nga, dai re ai majaw da, n hkru n hkra ai nhtoi hta e nanhte ban hkum kau lu nna, lam shagu hte hpe e shangut nhtawm da, lahpran tsap nga lu myit ga, Karai Kasang a hpyen hking nlang hte hpe e lang dagraw nga mu, wear the armor of God nga e, Karai Kasang a hpyen hking hpe e anhte ndai hpun taw nga na matu ndai hpe tsun ai hku re. Ya ndai myit tsun ai, jinat Satan ndai gasat gala ai ten hta e, hpyen hking ngu na anhte myi hta e mu dat ai ten hta moi na hpyen hking lam hpe e shi tsun tawn da ai lam rai nga. Ndai gaw hpa baw ta nga, matut na bai yu mawa ai ten hta, belt ngu ai ndai i, shingkyit. Dai ni anhte dai masha hkumhkrang gaw shingkyit ngu ma ndai ahkyak ai dik ai hku rai nga, hpyen palawng hpe hpun rai nna, abut aye hte rai di shang nang, hkrak smart, smart taw ndai jang n mai ai hku rai nga, smart rai ra. Rai majaw ndai gaw, hpa baw hte wa bung a ni nga jang gaw, truth ngu ai, tengman ai lam, tengman ai lam gaw, hpa baw ta nga, ndai Satan wa gaw n hkru n kaja ai, masu magaw ai lam ni hte rai di shang na, masha hpe jahten sharun ai lam ni rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai lam ni gaw n jahten n run lu na matu gaw, shingkyit ngu ai tengman ai lam, ya dai ni anhte tengman ai lam de tsap ai ni nga ai ni anhte rai nga ai hku rai nga ai. Kalang lang rai yang da, jinat Satan wa gaw, hpa baw ta nga, shi gaw kaja nan tengman ai ga si zawn re ni hpe e lang chye ai. Ya anhte ndai ningbaw ningla ni kaw e, ma anhte ndai zawn re i, mabyin hkrum hkra lam de nga, tsun dat jang gaw, kaja, pyaw kaja ngawn rai hti shang na, ya ndai tsun taw nga. Anhte myu Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe dai hku tsun ai lam de amyu myu nga na, rai timung, rai na kun ngu yang timung, n rai wa ai lam zawn re ni ndai byin ai hku rai nga ai. Rai majaw, ndai lam ni hpe gaw anhte gaw hpa baw ta nga, masu magaw ai lam ni hpe e ninghkap mat wa lu na matu gaw, tengman ai lam hpe e dai ni galaw. Dai ni anhte myu sha ni yawng gaw ndai transparency ngu ai i ndai, makoi magap ai lam n nga ai sha, ndai hpe hkrak rai di na mu mada ai lam hpe. Dai re majaw gaw, ndai tengman ai ngu ai shingkyit hpe dai ni anhte kyit na nga ga ai. Tengman ai lam gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang nan tengman ai lam rai nga ai, ngu lam hpe ndai hpe ma anhte mu ra na hku re. Bai na hpa baw ta nga yang gaw, ndai hpyen hking hpe bai yu dat ai ten hta shingkyit ra. Dai kaw na she hpyen hking myit na tsun ai i, ndai body armor nga rai di shang na, ndai sinda maga ngu ai i, hpyen majan sa ai ten hta e, tinang hpe pala n jung na matu, n hkra na matu, ndai sinda maga ngu ndai wa hkrai ahkyak ai hku nga, ndan pala ni i, nri hte galun ai lam ni, nhtu hte kahtam ai zawn re ni, ndai n hpring, n hkra lu na matu gaw, hpa baw ta nga yang gaw, ndai sinda magap ra ai. Dai sinda magap gaw hpa baw ta nga jang, righteousness ngu ai ndai dinghpring ai lam, ndai hpe anhte la tawn da ra ai hku re. Ndai gaw hpa baw ta nga, jinat Satan wa gaw anhte a ndai myit emotion ngu ai ndai, myit hpe hkring kasha rai di na, shamu shapawt shangun rai di shang na, Myen ga gaw စိတ်လှုပ်ရှား ai byin rai jang, masha gaw dai kaw e mai byin lawm mat wa zawn rai, amyu myu mai byin ai hku rai nga. Ndai lam ni, bai na dai hta e, grau na gaw anhte a kaw da nga ai gaw, dai ni Cina Satan gaw, anhte a masin shalum ndai hpe e, jahten sharun na matu ndai gyang. Dai rai majaw, anhte a sinda n ga. Dai rai majaw, dai gaw masin shalum hpe e, lama ma hkra dat jang, dai kaw hkra jang gaw, si mat wa na lam nga. Rai majaw, sinda n ga ngu ai, dinghpring ai lam hpe, dai ni anhte yawng gaw kamsham ai ni, anhte myu sha ni yawng gaw ndai hpe anhte magap ra na hku rai nga ai. Ngut anhte hpyen hkying hta e, shoes ngu ai labye, gipdin, ndai hpe mung hpa baw da nga yang gaw, readiness to spread the good news nga ai. Karai Kasang a tengman ai lam, kabu gara shiga hpe anhte tsun nga ai. Karai Kasang gaw tengman ai lam, tara ai lam hpe e, kaga ni hpe e, n kam n sham ai ni hpe madun ra, tengman ai tara ai lam grau na byin wa lu na, ndai mungkan kaw byin wa lu na matu, dai ni anhte lam amyu myu hku na tsun nga ai lam ni anhte nga ai hku re. Bai langai gaw hpa baw da nga yang gaw, hpyen hkying ngu na hta e, ndai gaw e, shield ngu ai i, ndai n-gang. Hpyen hkying ni mung hpun tawn da timung, shi n-gang hte rai di shang na hte, ndai gaw manang wa hpa baw de wa jang gaw, i, n-gang hte atsawm sha rai di shang na, di dat jang gaw, ndai gaw, anhte, ndai n-gang gaw anhte hpe e, i, makawp maga, ndai gaw hpa baw da nga yang gaw, makam masham, faith ngu ai, makam masham nan rai nga. Ndai makam masham dai rai majaw gaw, makam masham n nga ai, kamsham ai lam hta ung ang ai zawn re byin ai ten hte rai jang gaw, amyu myu anhte hta e mai shang myit na tsun ai, ndai n-gang, ndai n lawm jang gaw, oh, hpyen man jan hkan sa tsap jang gaw, hkra wa na rai nga. Rai majaw gaw, dai n-gang dai anhte mu yang e dai di jang gaw, dai gaw hkrak rai di na, hpa mi n nga ting dai n-gang dai hte di jang gaw, ndai shi n hkra ai. Dai hte maren, makam masham ngang ai wa hpe gaw, gara ji nat Satan mi gunglau ai lam, gara hkum mi rai timung, n mai byin ai, n mai jahten ai, ngu lam hpe, dai ni anhte mu lu ai hku re. Bai na, hpyen, ndai kabu hpun palawng hta e bai yu ai dan hta ndai, helmet ngu ai ndai, gupjawp ngu ai ndai. Oh, hpa anhte hta gupjawp hpa n nga tawn da, shaprin rai jang gaw, masha gaw dai kaw hkra jang, n mai ai. Si wa ai baw, hkala wa ai baw, byin wa rai majaw, dai rai jang gaw, n hkra ai, ndai gaw hpa baw da nga, hkye hkrang la ai lam. Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte a i hkum hta anhte hpe hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw na anhte di ra na hku re. Bai nan dai zawn re ni jahkum ngut na gaw, hpa baw bai ra ta nga yang gaw, hpyen hkying gaw e, shi mung nhtu swat ngu ndai, nhtu, ndawng nhtu ngu ndai la. Ndai ndawng nhtu gaw hpa baw, myit tsun ai shi, manang, ji nat Satan hpe gasat na matu gaw, dai gaw hpa baw bai rai ta nga, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang nan mungga rai nga, Karai Kasang a mungga hpe dai ni anhte la. Dai rai majaw gaw, makam masham hte rai di na, hkyen sa mat wa, galaw sa mat wa ai lam mahkra hta gaw, ung ang ai lam n nga sha, dai hku di mat wa, tsun ai hku hkrak rai di na galaw dan hta, gyi tawn na. Oh, hpyen wa gaw n-gun grai law ai. Grai law ai, rai tim Karai Kasang gaw mauhpa hpa baw ra, hpa n ra, masha 300 hte ating na sat ai, awng dang ai. Rai majaw gaw, ndai gaw dai ni anhte Karai Kasang a hpe kam ai hpa ai hku rai di na, anhte dai hku hkawm sa ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw shi a hpyen hkying hpe bu hpun shangun ai lam rai nga ai. Matut na nambat lahkawng hku na gaw anhte hpa baw bai mu lu ni nga jang gaw, ndai gaw myit tsun ai, ji nat Satan ni anhte hpe jahten sharun na maw ai dan hta, nang myit n jen shaja rai di na, n-gun mabyin rawng ra, Karai Kasang hte rau n-gun mabyin rawng ra. Nambat lahkawng hku na gara dan hta n-gun mabyin rawng ra ni nga, kaga ni hpe e karum ningtum ai dan hta e, in helping others. Kaga ni hpe karum ningtum ai ten hta e, ndai grai n-gun labyin, ndai rawng ra ai hku re, rawng na gaw ndai Galati laika daw ba 6 daw kaji 1 hte 2 hta e, hpa baw tsun da ta nga. Hpunau ni e, masha langai ngai n dum shami e yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw shing rai ai wa hpe e, shing di ai myit hte e shadaw shalan rai nga mu. Nang mung agung alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u, nanhte shada da ai a lit hpe e gun hpai shingtau nga nna, shingtau nna, Hkristu a tara hpe e shatup nga mu. Langai hte langai karum ningtau hkat ai lam di ra na re. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte a ndai Hkristan langai hku na anhte rai ai hta i, kadai num mi rai rai, la mi rai rai, anhte gaw n karum ai, n di ai ngu tsun ai ni anhte ndai n rai nga. Ya ndai gaw mungga hta e gaw karum ningtum na matu, grau na gaw ya ndai Hkristan makamsham hta e rai timung na i, kamsham taw nga ai kaw na n kamsham nga zawn re dai, mi tsun ai, wenyi makamsham hta n nga ai zawn re dai gaw byin ma wa ai dan hta e, shangang shakang hkat na matu gaw, ndai grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni kamsham ai ni, grau na kamsham ai ni langai hkrai hku na gaw, tinang hkrai hta tsap lu ai ngu gaw, chyi mi mung n nga ai, ngu lam hpe e tsun ai. Ngu mayu gaw, anhte gaw karum ningtum ai lam hkam la lu na rai nga ai. Dai ni, anhte ya ndai zawn re karum ningtum ai lam ni anhte galaw nga. Ya dai ni, karum ningtum hkat ai ngu hta bai yu ai dan hta, dai ni mungdan kata kaw e, anhte a ginra kaw e byin nga ai hta e, hpyen koi yen dabang hkan e nga nga ai ni hpe, karum ningtum ai hta, makam masham anhte bung ai ni hta, ya n bung ai ni hta ma grai karum taw nga ai, ya hte hkat bai yu yang, ya, mahkawn ni, madung sum, pyi hpa baw zawn re galaw na dai karum ningtum hta. Dai ni anhte kamsham ai ni hku na ndai hpe anhte grau na myit yu nna, anhte karum ningtum ai lam di ra na hku re. Ndai gaw anhte langai hkrai mu i, ndai excuse ngu ndai Myen ga gaw sinhte sindet nga i, ngai gaw dai hku nga rai na, kadai gaw ngu na ndai nga, lama anhte dai hku di jang gaw, hpa ra, Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a matsun da ai lam hpe anhte gaw ninghkap ai lam ni anhte byin wa na hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai zawn re karum ningtum ai lam hta mung anhte gaw n-gun shajap ra nga ga ai. Dai ni anhte grau na nawku hpung ni hku na mung, hpa da nga, Madu Yesu Hkristu a hkum rai nga ai hte maren, kamsham ai anhte a hpung masha jinghpaw yawng ndai zawn re myit tsun ai, nawku hpung ni 60, 70, 70 jan nawku na shara ni n nga, n byin wa hten run bya mat wa ai lam ni hpe na dan hta, anhte ndai kadai mung n pyaw. Karum ningtum hkat ai lam ndai rai nga. Kasa Pawlu a sasana hkrun lam hta mung dai rai nga. Shi gaw le, di na, n-gun jaw hkat ra ai, karum ningtum hkat ra ai ni gaw, shi gaw, la rai di shang na, ra ai ni hpe e karum ningtum ai lam ndai di ai hku rai nga ai. Ndai mung ya dai ni anhte ndai hpe mung sharawng shara ai lam hte e, anhte ndai hpe e n-gun labyin rawng ai hte karum ningtum ai lam ni mung anhte galaw ra nga ga ai, ngu lam hpe mung tsun mayu hku rai nga ai. Dai ni anhte hta e karum ningtum ra nga ai ni gaw kadai ni rai nga ai, ngu lam hpe anhte yawng gaw i, dai ni mu nga ai, chye nga ai lam ni rai nga ai hku re. Tut na ndai Roma laika daw kaba 15 daw kaji 1 hta hpa baw tsun da ta nga. Dai rai nna, anhte n-gun ja ai ni gaw, tinang pyaw ai lam n hkan ai sha, n-gun kya ai ni a magrau n grang ai ni hpe e, hkam sharang nga sut nga ai. Ya ahkying ten hta anhte gaw Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la nna, anhte gaw hkrap rai di na, n-gun ja ai ngu ga ai ya, anhte gaw n-gun ja ai. Ya, hpunau ni, anhte a hpunau ni gaw, kata hpe nga nga ai ni hku na gaw, ya gawng kya nga ai, dan na, ndai zawn re anhte ni gaw, langai hte langai ndai karum ningtum ai lam ni gaw, anhte galaw nan, galaw ra nga ai, ngu lam hpe mung anhte mu lu ai hku re, ndai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam langai rai nga ai. Ndai gaw, galaw nan galaw ra, Madu Yesu Hkristu e ya hte na bat hta tsun ai zawn, poi daw sha ai, ngut ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte matsan mayan ni hpe e myit dum u, nga nna ndai tsun ai lam rai nga ai. Ndai hpe dai ni anhte hkan shatup ra nga ga ai, galaw ra nga ga ai hku re. Ndai gaw, ndai hku galaw ai lam gaw, grau na anhte Madu hte arau hkawm sa nna, anhte n-gun labyin rawng ai ni rai na hku rai nga ai. Nambat masum hku na gaw, hpa baw bai rai ta nga jang gaw, gara hku anhte bai n-gun labyin ja ra na ni nga jang gaw, in times of trouble, trouble, ru yak jam jau hkrum ai ten hta masha ngu gaw myit daw myit hten ai lam jahkring hta byin chye ai hku rai nga ai. Myit daw myit hten ai lam gara byin ai ya, anhte n kam myang ai, kalang lang, myit ru ai, myit ra ai zawn re ra di, Karai Kasang kaw e sit shang na, kyu hpyi na, n-gun atsam la ai ten hta e, Amen, ngu ai ten hta e, grai chying mi i, n-gun atsam lu la ai, hku na anhte hkam la lu ai hku rai nga ai. Grau na ya ndai hpe anhte matut na yu ga, nga jang gaw, ndai Yoba laika daw kaba 23, daw kaji 10 kaw na ndai 12 hta anhte mu lu na hku rai nga ai. Shi mahtang ngai htinglet hkawm ai lam chye nga ai, ngai hpe e dinglik yu yang, ja jet zawn ngai pru na nngai, nye a lagaw, shi a lagaw hkang raw rai tinang hkan hkawm nga ai, shi tawn da ai lam ngai hkan nna, yit mat wa ai n rai, shi n-gup na htet da ai ga ngai n lai lu kau nngai, ngai ra ai lam hta shi tsun ai ga hpe ngai grau sharawng nga nngai. Ndai ga ni gaw, Yoba wa tsun ai. Yoba wa shi a makam masham hpe chyam dinglik yu ai, Satan hpe, hpa da hkaw hkang hpyi ai Satan mung dai wa, nang hpe grai kam ai nga rai tinang, gunglau yu na, nang gunglau shi asak sha hkum hkra ngu na, Karai Kasang ndai tsun ai hte maren gunglau rai timung dai, Yoba wa ndai tsun ai lam gaw, dai ni ndai rai nga ai. Rai majaw gaw, ya myit na tsun ai, Yoba laika daw kaji 23 daw kaji 10 kaw na 13 ndai gaw, Yoba a ndai declaration rai nga, ndau shana ai lam rai nga. Shi gaw ndai hpa na nga, shi confidence gaw hkrak ngang kang, ngang ngang kang kang, shi hkum hkrak rai tinang shi kam ai. N re, Madu Karai Kasang sha dang di ya lu ai, jaw ya lu ai, shaman ya lu ai, hkye hkrang la lu ai gaw, dai hpe e shi galoi n lai ma, ya dai myit n nga ga i, tsun dan da ai hka ni hpe shi n lai, n lai kau na, dai ni ndai, anhte dai ni ra nga re, dai ni anhte ndai hkrun lam hkawm nga ai lam hta, ndai gaw dai ni grai ahkyak ai lam rai nga. Hpa majaw rai ta nga, Karai Kasang gaw tengman ai lam, tara ai lam rai nga ai, ngu lam hpe dai ni anhte mu lu ai hku re. Matut na anhte bai yu ai ten hta e, Shakawn Kungdawn 46, Shakawn Kungdawn 46 daw kaji 1 kaw na 3 hta e hpa baw tsun da ni nga, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na, jin nga chyalu rai nga ai. Dai majaw, ginding aga galai mat wa nna, namuk tara ka-ang na bum ni awam nga timung, hkaleng ni wung nga nna, kanawng nga ai hte, dai ni rawt hta wa ai majaw, bum ni ashun nga ma timung, anhte n hkrit ra ga ai. Gade mi ndai gaw mungkan ga hta e ya dai ni i, hten run hten ret ai lam ni law law byin taw nga timung, n hkrit n tsang ra ai ngu lam hpe e tsun ai lam rai nga. Ya dai ni, anhte langai hkrai hkut na mu, ya dai ni, a baw dan a, dai ni ndai dang hkrun lam hkawm sa ai dan hta ru ai yak ai jam jau ai lam ni amyu myu nga timung, ndai gaw e, anhte gaw n jen myit n jen shaja, n-gun labyin rawng ra ai ngu lam hpe dai ni mungga hta e tsun tawn da ai lam rai nga. Myit daw myit hten mat wa jang, anhte gaw htingnut mat wa na lam de anhte rau na byin wa na hku rai nga ai. Matut na, nambat mali hku de hpang jahtum hku na gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, in carrying out Christ's purpose nga i. Madu Yesu Hkristu a yaw shadawng shada tawn da ai lam ni hpe, dai ni anhte gaw, ndai n-gun labyin ja ai hte ndai hpe matut na anhte ndai galaw sa wa ra nga nga ai ngu lam hpe, dai ni anhte mu lu ai re. Rau na gaw ya ndai Marku laika daw kaba 16 daw kaji 15 hta hpa baw tsun da ta? Bai shi shanhte hpe e, nanhte mung ting chyam hkra hkawm sa wa nna, shinggyim masha amyu baw shagu hpe e, dai kabu gara shiga hpe e hkaw dan mu. Karai Kasang a kabu gara shiga hkye hkrang la ai lam, dai ni anhte hkye hkrang la ai lam ngu hta, ndai hpe makrai myit yu dan a, shinggyim hkumhkrang hkye hkrang la ai lam e, n lu n lawm ai lam hta na lu lawm wa lu na matu, lamu htingbut htingra ga n lu ai hta lu wa lu na matu, ndai ni gaw a baw da nga kabu gara shiga ndai nga Karai Kasang jaw ya, Karai Kasang lam woi ngu lam de rai nga ai. Dai majaw gaw ya dai ni anhte langai hkrai hku na, dai ni Karai Kasang gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe kabai tawn da ai lam n nga ai. Anhte a labau ni hpe e bai yu mat wa ai ten hta e, Karai Kasang gaw arau rai nga ai, ngu lam hpe e, anhte grau na mu mada lu na hku re. Matut na anhte gaw, ndai gaw hkrun lam hkring mat ai lam n nga, matut na nawt mat wa, sa mat wa ai ten hta e, anhte gaw be strong. Anhte n-gun labyin ja ra ai lam rai nga ai. Ndai zawn re hkawm sa ai dan hta gaw, Madu hte arau she anhte hkawm sa ra na re. Karai Kasang gaw Madu hte arau anhte hkawm sa jang, Karai Kasang gaw shaman ya ai hta n-ga, awng dang lu na ahkaw ahkang ni hpe jaw ai hte, Karai Kasang a yaw shadawng shada tawn da ai Wunpawng Hkanan anhte hkrak rai di na hkam la lu na re, ngu nna, dai ni, dai ram mi hte rai di na, ran kachyan mayu ai hku re. God bless Kachin land. Amen.